Hastamız 45-46 yaşında. Body mass index'i gayet iyi. Boy kilo oranınız gayet iyi. Boyun gıdık yapınızda bir sorun yok. Ağız yapınızda çok ciddi bir morfolojik defekt yok. Evet, muayenenizi yaptığımızda ne gördük? Burun etleri, konkalar biraz şiş. Konkaları radyo frekansla küçültürüz. Bu sizi gün içerisinde çok rahatlatır. Ancak biraz önce yapmış olduğum muayenede gördüğüm şey aslında problemin orofarinks dediğimiz damak bölgesinde olduğunu görüyoruz. Ve bu ileri derecede nefes tutmalar daha çok bununla ilgili. Bunu anlamak ve ispat etmek için flexible endoskopla bir bakmak lazım genizinize. Eğer dil kökünde bir problem görürsek aşağıda yani en alt katta, o zaman tedavi protokolümüz biraz daha farklılaşıyor. Şimdi şöyle düşün. Dil kökü zemin kat, damak bölgesi birinci kat, burun ikinci kat. Yani 3 tane temel bölgemiz var. Biz horlama ve uyku apnesini tedavi ederken burnu, orofaringel bölgeyi yani damak, küçük dil, bademcik bölgesini, oradaki lateral faringel bantları ve dil kökünü tedavi etmemiz gerekiyor. Ve her bölgenin tedavisi farklılık gösteriyor. Ve her kişide de bu farklılık gösteriyor. Şimdi siz dediniz ya, bekleyen şu kadar kişi var gelecek size. Şimdi size önerdiğim tedaviyle, Ahmet'e önerdiğim tedavi, Mehmet'e önerdiğim tedavi hepsi birbirinden farklı olacak. Kimisine SİPAP, kimisine BİBAP, kimisine ağız içi aparat, kimisine damağa müdahale, kimisine dil köküne müdahale. O yüzden horlama ve uyku apnesinin tedavisi tamamen kişiye özgüdür. Tamamen kişiye özgüdür. Tabii ki ilk geldiğinde hastalarımız soruyorum. Tansiyon nasıl, şeker nasıl, tiroid fonksiyonları nasıl? Bunlar çok önemli. Sistemik bir takım sıkıntılar var mı? Alkol, sigara kullanımı nasıl? Özellikle sigara, özellikle bu yaşlarda, orta yaşlarda damak bölgesindeki sarkmaları daha da arttırıyor. Dil kökünü daha da hipertrofikleştiriyor. Yani büyütüyor dil kökündeki lenfoid dokuları. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Ama sonuçta siz de bunun farkındasınız. Vücudunuzdaki değişikliklerin de farkındasınız. Ta nerelerden bizim için kalkmış gelmişsiniz. O yüzden sizi çok doğru yönlendirmek lazım. Ama burada yani özellikle erkek hastaları tedavi ederken en büyük sorunumuz tedaviye dirençli olmanız. Yani farkındalığınız var ama tedavi biraz korkutucu olabiliyor. Şimdi biz bunu böyle kademe kademe ne yapabiliriz'i size muayene ederek anlatalım bakalım.